Hello. Hello. Battery hat lou. Hello. Wa, boina umlouva program houlut thei jal uvin avel in hatchungnung pa Pathen thangvahna iga pe kit uvin. Tuni nikho hi program jong mi jouse ahi ding bangin achang thei pon, akipe jou pon. Ijongle tuni nikho a thil kibol, thil kingaito hi ijemtile, ahethem lou jong i um maithei u ahin. Hitin 50 wedding anniversary of Pu Henpao le Pi Ningnei te kum 50 akihung kichen lhon a kona alhinna in 25 March 1975 kum a chu. Pu Henpao kum 10 le Pi Ningnei te kum 10 akichenna lhon kum 50 lhinna song phuna le maicham semna program hiche hi Pakai lungsetna le ngailutna jal a program ho jouse phatecha jona geiya Pathen in eipui theina diuvin keima Pakai lhachai hiche program hi hondohna le lhandohna kaga nei tan ahi. Taona hin man kati taute. Eingailu uva le eilungset uva hin ka Pau Pathen nalungset le nangailutna ho kachang uvin. Gamsung boina imacha umlou hela, khosung ahin boina ima umlou hela, hiche tuni kho a program hi phat masanga kona kana gon ahitan. Adinmun a hi itobang dinmun kahin to diu ham, tu ham kahepouvin, hijongle nalungsetna jal in tun amun le phat na neipuilut tauvin, kakipana min theng kathangvah u ahi. Hiche chalhahna ding kahin sem ho phat dungjuiya phatecha kahin jui uva, chuteng le boina le lungjinna imacha umlou hela, phat mang ding ho jousen jong phatecha phat ahin la uva, chuteng le kachai tah a seuva nangman na Lhagao Theng thilbol theina eikimanchah khompi uvin tin kaphat ho jouse nangma khut a hin pedoh a, hiche nga chu eihuhhing ka Pakai Jesu Christa min theng tah a kahin kong tauvin ahi. Houbung mipite ho jouse, hiche lai muna ihung sohkei thei pouvin, hijongle itounau muna ajo tengle hondohna kanei a, taona kaman ding tengle ibonchauva tem nomin, chujou tengle taona kaman ding tengle ipi le ipu, hiche laiya song kum 50 lhinna hetpehna, Pu Henpao ahin, Pi Ningnei teng hin amani jong anaicha a ihung dinpi diuvin jong tepna le ngehna kaga nei in ahi. Tuni Pakai nikho sem, nikho 25 March lha ilhun u toh ilhonin, Bible chang khat kaga simdoh nomin, chujou tengle hiche song melchihna, Pathen thangvahna, Pathen a dinga Pathen natohna mudoh theina song ithenso diu, ihondoh diu ahije. Psalm a ivetna ahile Psalm number 78 chu isimsuh a ahile, Pathen in amite apuina hi, Pakai nangin sun hihen jan hijongle, meilom le meikong a neina puijin atiu ahi. Tunia kum 50 lhinna ipiu le ipu jong hi, Pathen in Israel te keu apuipon amani jong jan tengle apuina ajat chomin, sun tengle apuina ajat chomin, meikong le meilom a hin puipa, kum 50 eipui lhungpau, amani jal a Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Aban chu ivet kitna ahile, Pathen in amite thinglhang vuma gamgong am aphah jing lai uva jong songpi ameh homin, songpi a konin twi apotdohsa in, vadung nelgam chu twihing aso banga, amani jong mihem tamtah lungdong lungkham a aum a, cha le nao neinom mama jeng neithei lou tamtah aum a, amani hin kahet khel lou vang le tuson jong mu lhon tan tin, Pathen phattheibohna, lungdonna lungkham nikho hijongle, Pathen in songpi ameh homa amite twi aputsah banga, thil kidang amani a kona eimusah uva, aninan Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Athumna in, amite inmun a um ahitapouvin, ami Israel te jong nelgam a, gamlah a aum jing lai uvin neh le chah aum tapon, van manna ti tau hite. Ahiloule vana kona vammim ahin, manna ahin, phatichan ve leu hen, Psalm 78 chang 24 a kona isim a le, vantil te an atin, vangam an changa van manna a ana vah a ana peh banga, ipiu le ipu jong hi Pakai lungsetna changun, ahinkho lhona neh abei tai, neh akisam tai ti ima um le hela, Pathen in vana kona van manna a apeh banga amani hin puipa, Pa Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Achaina in, chang 27 a kona 28 isim a ahile, sa jong nengtah in sa neh ding agon jing lai uvin, vacha nengtah in agebuh uva, agebuh lailung uva ahin buh lhahpeh pa, Pa Pathen hin amani hinkho a jong sa le nga, neh le chah lhingsel a tuni chan geiya kum 50 lhinna eipui uva, mi hijat eikhom khompi uva, Pa Pathen thangvahna avel avel a ipe kit uvin ahi. Ajo tengle sei dinga lom aum a le aban isei diu hitan tin. Houbung mipite ho, i umna chet uvin khatvei ga ding leu hen kipah inte. Pu Henpao le Pi Nengneiting jong lungset in hilang muna hin nai thei hon le chun kipah inte. Nangni jal a mi hijat kikhom khom thei kahiuvin, nangni chunga kipa thu iga seiuvin. Israel te, Juda te phat laiyin ibola song hi ana man u hidem tia Pathen lekhabu theng hegil hon aseinauva hi, amaho phat laiya jong asot thei ding pen le atu achaten ana mu diuva, hiche song kiphut ho hi naseipeh son diu ahi. Katute ho, tuson ho nana seipeh diu ahi. Pathen in hichan gei eipuinau ahi ti hi melchihna a ana seison diuva, hiche phat laiya asot ding pena ana manchah u chu song ahije. Tunin jong song iman diu ahin, ahintin khantou toh dungjuiya themkhat isem hoi beu ahitan. Hijongle hiche hi eiho kiletsahna ding ahipoi. Pathen in eipuinau, Pathen thangvahna le Pathen in kum 50 muphalou mihem tamtah aum laiya, kum ni kum thum a ahinkho che jong tamtah aum laiya, kum 50 vingveng khang khat tobang ahitai tulai khanga dinga. Hijeh a hi nangni jal a Pathen in eipuinau melchihna song hi tunia hihi ihondoh diu ahitan. Pakai nikho sem, nikho 25, March lha kum 2025 nikho in, keima Pakai lhacha Reverend H. Minlen Singson in, Pu Henpao Thomsong le Pi Nengneiting Thomsong, Kum 50 lhinna hetjingna song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hondohna le thensona kanei hitan ahi. Athucheng kisun hi hun simdoh ing katin, chujou tengle taona kahin mana, chutengle itouna mun cheh u ijot kit diu hitante. Pao danga kisun ahin, hijongle hin sim ing kati. Wedding 50 anniversary. 25 March 1975, 25 March 2025. Anoiya hin hitin akisun e, ama li alim noi hona. Pu Henkhopao and Pi Ningneiting. 50 akiten nau, hetjingna Pathen apui nau, melchih theina program ana gon u. Keng le kanga um sopite ho hihen lang. Keng le houbung mite insah in langa ngailut tah a kikhom ho. Akikhom thei teng se mite teng iga kikhom hi. Kipa um kasan. Hichun kipa vetsahna khut ga beng ute. Tun hun dohna jong te ibe lou ni hi ate. Ite jong te iga be nau jong hitan tin kipa umin. Tunia hin kei jong kakipa e. Kakipa e tia chu ipi bol thei sei thei jong chu kinei lou nei. Hijongle kum 50 hui sung til hitobang kitenna program hi mi jouse mu theina hipon. Tamtah, atamjo ho chun kum lhung louva hiche kitenna program hi ana man ahi. Hiche ho lah a chu mi alhom jo hin ana kimang chu ana hi. Ahoi chu hen lang jongle amani hitabang program phatecha man thei a. Iga sei ma bang uva kipa program guntah a aga gun hon hi kakipapi mong mong in kei jong. Kipa thu thei sei ding tamtah chu ana kinei. Hichun phat tamtah khat hen lang jongle kipa vetsahna amani a hi dinga pon se kau lau cha jongle ga bapi kaga nop dia chu te kin kaga man gu na hin. Hiche jou teng chule kam khat kam ni kikhomna thu sei ngai jongle hin sei tang katin. Mani phat khat kati. Pathen in nitan naga pui u kakipapi ve tina u non pun ve khat hon ti e o. Kakipa e. Thumsong. Chate ho, Mr. Seiminlun, Mr. Pauthang, aban dei chan hon sim ing kate, hin sim phang katin. Mr. Seiminlun, anina, Late Lamneimoi, athumna, Mr. Pauthang, alina, Late Lam Jonathan, angana, Mrs. Chongneilam, agupna, Mr. Sehtinkap, asagina, Late Lamthemkim, agetna, Mrs. Lhingneichen. Pathen lekhabu theng hilai hin akisunin, kada in hoiya kona eipanpi hung ham, tin keiman thinglhang lam kave. Psalm 121, chang 1. Kin thempu Reverend H. Minlen Singson, Kuki Baptist Association, Nagaland. Avela hiche kum 50 lhinna song hi tu le chate in jong, insunga kisao ni, kilungnopmo ni teng jongle, ahin mu teng uva ahile, kapi le kapu, kanu le kapau Pathen in ana puina ahi tia kingailutna songa jong ahin man uva. Chuteng le kingaidamna songa jong ahin man uva. Chuteng le Pathen hetna, Pathen thilbol theina hichan gei eipui, eina pui u hi ti hi aman jing jeng uva, ahet jing jeng uva, amu jing jeng theina diuvin jong Pathen in phatthei boh hen lang. Mi phalou, mi gilou, mi engse, mi khanse ho, ijemtia suhset ding, vohset ding akoi hita jongle, insung mi hen lang, tu le cha hen lang, sah le lhanga mi akigong aum ahile, amanchah u, akhut akeng u Pathen in tuhtang hen lang. Tuhtang mo hel kigong teitei ma le Pakai Pathen in akimaitopi ding hitante. Abana ngailutna neitah a hiche song le melchihna anniversary wedding a hung kitung hi asasa a ngailutna neitah a ajen ho jouse Pa Pathen in anei agou ahinnau akhut akeng u achehnau Pathen in phatthei boh jing tahen. Pakai ma-anga lhandohna le taona hin mang tang kate. Ngailutna le khotona a dimset hatchungnung ka Pa Pathen. Vannoi leiset lungdong lungkham kap le mava hinkho apui laiya, ka pu le ka piu hichan gei kum 50 lhinna Pakai song melchihna song nupa hinkho ka puinauva lhanmol lim um le hela, abong abaiya um le hela, nangin ka nu oi sunga neina pensah u, khut le keng kimkeiya tuni chan geiya jong nama anga ding theina laiya eikoi uva, eipui uva nang nahi jal in ka kipah un Hepa, na min theng ka thangvah uvin ahi. Pakai, na mite na hinpuina bangin kum 40 sungin achung uva kai aponsil u jong asepon, kum 40 sungin akeng phang u jong apompon, chuteng le kum 40 sungin avon jeng u jong akeng chot jong selou hinpuipa, na mi Israel te hinpuipa Pu Henpao le a inneipi ka piu ka nu hinpuiya nang jong nahi jal in ka kipah un na min theng ka thangvah uve. Pakai, keiho in ka nei uve, ka bol thei uve tia imacha ka gon u ahipon, nangma phatna nangin neipuinau, nangin tuni chan geiya neisomnau, melchihna thei imadang ka neipouvin, hiche song hi kiphut le melchihna hiche kibol le ka tu ka chateuvin jong hin mu uvin tin nangma ahin thangvah thei diu ahi ti hi lunggel hijeh a hiche song hi kahin hongdoh tauvin, lungset tah in Pakai Hepa, amani damtheina napeh bangin achate jong damtheina pe inlang, atute jong damtheina hin pe inlang, khanglhing setsetna hinkho nahin mansah dingin jong Hepa, nama anga ka taovun ahi. Hiche melchihna songa hung kikoina hin na thupha hi ka dah in hoiya kona eipanpiu ham tin keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahije ti banga hichan gei eiphahsah u, hichan gei eilhunsah u koima dang ahipon, nang nahi jal jeh in jong ka kipah un Hepa, na min theng ka thangvah uvin ahi. Ngailutna le khotona a dim Pakai, mabana jong tuhin kum 50 lhinna amani hinkho napuina banga kum 50 a neingah diu ka nompouve. Pakai, abana jong kum 70 langa jong neipui uva, tah in neipui peh nalai diuvin jong Pa nama ang ka taove. Na min loupina ding le na lenggam kehlitna dinga hiche melchihna song kum 50 lhinna hi na khut a hin lhandoh in ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao jouvin ahi. Amen. Ka kipah e, i tou thei u ahitai. Amasapen tah, damna le phat pha eipeuva Pakai Pathen thangvahna kalah peh ahi. Abana, tunia akicheng teni Pu Henpao le Pi Nemneiting, tuna kithah chen kitna lhon nikho iman pau hi ja um tah ahi jeh in amani jana sangtah kalah peh kit in. Abana amani chunga amelchihna song ihondoh peh pau, Minister pau, Pastor Minlen, ama jana kapeh kit in. Abana tua phat in mangpa upa pu chu ahile, ahesu chu hejong le helou ho dinga chu Minlen, H Minlen, Pastor pa, apa ahi je. Abana, koma haosapu, Khotola haosapu, ahin lamao lai kitousah in, amana jana sangtah kapen. Abana, Seiminlun dinga apute, Sukanjana kona amahon ngailutna neitah a, a insung mi sese u langa tu ho sese hi, amau insung mi ahiuve. Hijeh chun, kei le pa ma kona hung ho ahin jong, koiman achangcheh uvin salam kabol thei poi. Tua kop goma dingin, nabonchauvin salam kapeh soh kei jin ahi je. Kakipah in, tunia, lemna thusei dinga ikipehna hi. Kin le dong, koimacha inei lou ding umpouvin. In mun cheh uva inei soh kei diu ahi. Hijongle la, ngailutna jal a thil akibol a, eikikou teng le, itoh itham ho isep lha uvin, akiche soh kei jin. Tunia hung khom ho jouse hin, bat lentah anei tauvin, pu dang ho jouse abat u ahitai. Nanghon kin anei ding teu le ama hung teitei ding khat ahitai. Hijeh a chu ngailutna jal a iche khom jiu ahi. Hijeh a chu tunia ngailutna jal a koima toh ong jel nam ho sa um sang cha hung a khat cha um pouvin ahi. Toh le tham khoh cheh in dalha in hung che jeh uvin. Nabonchauva chu kipana kaphong in, chuteng le lemna kanei uve. Lemna thudol a chan chun ngang katin. Abana, tunia Pu Henpao le Pi Nengneiting ahinkho thusim hi, amani thusim seina ding nikho ahi jeh a chu, themchat cha hen lang jong le seilou akhoh jeh a chu, hijeh a chu, chuchu kahin sim lhah ding tin. A program, chuchu athusim kisun nom chu copy tam ahilou jeh chun, themkhat akitan in, themkhat anga purum domdom, upa ho domdom chu kapen. Tua chu sip pei hai um nalai de. Hijeh a chu, local assistant pastor pan, phan te titi peng hin, 2025 hi kum 75 alhin chetna hi. Amani kichen jong kum 50 alhinna, ama apenna kona hisap a kum 75 alhinna ni kimang kom ahi. Ban ban. Simna tau tin nanga juvin lang. Pu Henkhopao Thomsong hi Thingkara Vangkho a 1950 kumin ana pengin, 1967 kumin Reverend Seikhose khunin ana tuilut in, 1972 kumin Lhagao a penthahna ana nei jin ahi. 1975 kumin Reverend Paokhodou khunin Pathen houdan thenga Pi Nengneiting toh kichenna ana nei lhonin ahi. 1984 March 4 ni in Reverend Bungzalam in houbung upan ordain na ngapdetna ana nei jin ahi. Thempu natoh sunga akin bol ho. Khatna, naosen lhandohna li vei ana nei jin. Nina, pamchang lalutna thum vei ana nei jin. Thumna, thihuina kin thum vei ana nei je. Abana 1996 kum hin Reverend Kailal in licensed pastor a ngapdetna ana nei je. Pastor natoh sunga akin bol ho, la ve lha kit ute. Khatna, Pathen dan thenga kichenna kin khat vei ana bol e. Nina, houin thah themsona ni vei ana mang e. Thumna, tuilut sahna li vei ana mang e. Alina, kichamchen suhdetna thum vei ana mang e. Ngana, naosen lhandohna thum vei ana nei je. Gupna, pamchang lalutna kin thum vei ana nei je. Abana insung thusim. Pu Henkhopao Thomsong hin penpi pasal ni anei jin, Late Thangkhose le Late Lamkhothang, ama hi numei neilou ana hi e. Chapa alenpen Mister Seiminlun, ama hin cha sagi anei jin, pasal thum le numei li anei je. Chapa anina Mister Paothang, ama hin chapa thum le chanu thum anei je. Chapa athumna pa Mister Se, tupa alenpen Mister Paogolal, ama hin numei ni le pasal khat anei je. Tupa anina pan numei khat le pasal khat anei je. Pu Henkhopao hi tuson nga anei je. Tuson nga ana nei tai, Pu Henpao hin. Akhatna, Lunhenson ahin, nina, Lhingneineng ahin, thumna, Lhingneivah ahin, lina, Hoinga ahin, ngana, Lunminlin. Tu le tua insung khat a umkhom hi mi 16 ahiuve. Vai 16 kisun ahi, kisun ding la kasei ahi. Pu Henkhopao Thomsong ama hin, jochana Pathen natohna a gunchu tah le jochana panla ana hi. Tuni khon mi vet ding imacha hih jongle, ama kum le lha jong ni nunung lam ahitan, apen kum a sim ding jong kum 75 lhingset ahitan, tuni kho hin atu achate chengin, ama thusim achomlam tah kahin sim ahije, kakipah e. Pa Seiminlun le a insung mite. Tua thusim hung kisim la gasuh dih ding khat um kasah jeh a chu kahung ding ahin. Kapa asopi ho lah a, amin hung kisun chu cha chu mi kingansea, lai lekha phatah a kisun ahin, ahivang langa khu, a type nauva, a type khel kha jeh un tua a insung mi ama chate amoute hung kha um a jong lungset tah in, thinei na ngaidam ding ngaidam ga thum in, hiche kapa, a upa ahin, Thangkhoseh kiti pa chu. Thangkhoseh hilouvin, Haokhoseh joh ahi ti pa joh a chu nei hetpeh diuvin. Program na chu correction kibol khat um ahin, hiche pa chu akichoi khel kha ahin, amasanga na kive ahin, ana sim teng le hiche pa chu hin sim tante ti na ahin, ahin hiche chu ana choi kha khel lou jeh a chu Thangkhoseh a hin simdoh kha ahin, Thangkhoseh hilouvin, Haokhoseh joh ahi ti a chu nei hetpeh diuva, kon kon he, tu kai. Paova le Kinga hi Karbi Anglong Pathen na ana kitoh khom lai a chun Pathen phatsah in amani jong hi anu le apa le gel dong jong hi Paova pa jong hi houbung upa khat ana hi. Chule Kinga pa jong hi houbung upa khat ana hi. Ahi toh kilhon chun amani jong houbung upa natong dingin Pathen in ana lhengdoh in, kum phabep chu ana kitong khom in. Karbi Anglong hiti lai vel a ana kitoh lai a chun, lamkah lah, khokah lah ho a jong hin, nidang lai a upa te khokah lam vana, haosan khu agoi lai in ahi tapon. Thildoi, saidoi kiho a, hiti khokah lam hi kimat ji ana hi in. Adeh deh a Deopani gal lang khu ahung sah nu hin, Thengmol ahin, Khenjang ana hin, Molnom ana hin. Hiti lai khu asat til lai uva chun, biltuna kakiti ahile, Pastor uva chun houbung chu achot bou ana hin. Hiti lama kho thum ho, kho li ho chun, ahoubung jing gu hilouvin, alomun u jong eichotsah un. Hi kei bu, hi ama bu, hi ama lou, ti a chu eina komu diu ana hin. Hichan geiya chu ana kikivop ma, ana kikiloikhom ana hi. Tohkhomna, thangkhomna chun amani jong hin einel bol uvin, mong mong, sopi mong ngau eina gel u ahi jeh chun, jena tona a, tinga deh deh hin, mi lukhap val a ka, eisempeh ka lukhap hi phatea mu kalou hon mu leu, atou tho ham ti thei ding ahi. Hiti chan geiya chu lukhap hi nomtah a eina sempeh a, kana jan imut ji ana hin. Neh le chah jong eigel khoh uvin, tinga hin, Khenjang ham, phah ding ahitai ti teng chule lou chu la ana tin, thingjul mit ana hol khom in, hichun mi tam ana honpeh jin ahi. Atah tha jong gunchu lhon atah chu ahao. Kati seh le atah tha louva chu eilha ngailou ahi. Chan geiya chu ana kivop ana hin. Ahin tohna thamna ho a chun ven ahile, aphatchom ding, ahoijo ding gelna dingin khat eikom kom le, chapang pho a kaphona kom jong tamtah ana um in, angaihoi louna thei khop ding uva, kahoulimna jong um maithei na hi. Hijongle amani chun eina gel them lhon in, Pathen lenggam houbung ho vetsuina le kalsonna chun theitop in Pathen hinna chu kana tong khom un tia chu ana kiloi. Henge hijongle kaveilam keng le kakhut kaveilam hi katha hi kithinga kadin le kakithin ding ji ahi jeh chun, hin kou tho tia, kou tho in sei tang kate o. Tou tho in chomcha khat hon seina lai in kati le, eina ngaithem un lang. Hitia chu ana kiloikhom kana hiuvin. Pathen lenggam kalsonna dinga thei khamkham a mol le mol dungjuiya, hetna toh kithoa a, ana kalson khom a kana hiuvin. Vannoi leiset boina jat chom chom jeh in, chenna gina hi ahung kikhel lemlum tan, ama jong ECA a, KCA chu houbung upa khat ana hi in. Ana um, ahung sunga chun na um hen lang le ama jong upa pension amu ding dan chun ahi tan. Jong chun ana hi thei tapon. Tua Vaikhonung lama hitobang phat pha, Thillang lama ana chenna toh gon phatah a ga gon a ahile kipapi um kasa in. Ka ga seinom chu ahung khom ho, u le nao, Pathen chate ho chengse amani jal a hi, Independent a bu a Pastor Thangngur in la abol chu ka ga geldoh in. Ei lungril temple sunga hin mun insang chu chang la, ropuina chunga ropuina, lomna chunga vanlomna, Eini ta, ni ta nga ti, ana ti ahi. Hichun Pathen chate ihina chung uva, ilungthim chungnung pen a Pathen ana koi a, Pathen akhatna ana koi teng chule, Pathen in mihem ho chu ana choisang ji ana hi jeh in, tunia hung khom ho jouse jong hiche thu a chun ken jong mani jal in kaga tem nom nalai in ahi. Ipi bol thei jong chu kinei tahih hen lang jongle, a unu, tua kei lonu Kholneikim ana hin, kei kahin, tunia hiche lai mun a hi, kani tah lhona um dinga jong kei deisah u ana hin, hijongle jong chu ana hithei tapon. Aman jong, thina a dinga chu pon le, pon ve khat, enthona kaga ti chu ahi maitan. Tua hin, kakipana chu, chapa len pen Seiminlun hi kangaito in. Chapa hina hina dol a chun anu le apa asasa dan le agelkhoh dan hi kangaito in kalungnompi mama jengin. Pathen in phatthei boh intin ama jong anu apa adamlai sunga asopi a u anao chengse toh, aji acha chengse toh, lungmonga, hiche insunga hi vai ahung kihom uva, Pathen phattheibohna sangjo le loupijo ahung mu uva, Pathen ahung choiat theina ding u hi, kei jong kataona le kathumna, kangaitona lui lenpen chu hita mai inte, ti chu kaga seidoh nom ahi. Seitheina phat jouse akichai tan. Seithei louna phat kichai, kimang bou ahitah jeh chun, sei ding dol, ading dol a, sei ding dol ho jong kasei thei tapon hijongle, ilim kile a, kihung joh maimai chun ahitah jeh chun, ijemtia sei ding dol kasei lou, kasei khel um jongle, hung khom hon kingai them utin, isei kha dol a um le, nei teni ahin hung khom ho a dinga, Pathen in phatthei eiboh jo tauvinte, ichan chu tante kahe thei nom chu, kakipah e. Tunia laiya banner a kisun imu soh kei uvin, kichenna kum 50 lhinna ichung thu a, adang sei ding tamtah ho ahin sei sosan ken tua hi, keiho khanggui thusim themkhat ahung kikhom ho hin, khenkhat chun ana boipi tahtah jong um maithei, ana hephalou jong, ana donphalou jong um maithei. Ithemkhat a koitabang khanggui thudol a ana henom um ahile ti thudol a, ajeh chu, ajeh a kapa thusim thudol a lekha kisunna chu kisun phalou ahijeh chun, amaho kaputeu a kona tuchana khanggui thudol themkhat kaga tahlah nomin. Kapa pate hi jong hi mi tam ana hipouvin. Amaho jong ucha lhomcha mi thum, mi li ham ana hiuvin. Ateng le kapa te a kona hi thum a hi kana chepeh uva, tuchan a hin thum in kana che nalai uvin. Kapa te ucha hi vang chu numei bei ana hiuvin. Damnan kinei tele, kapa te ho hin numei le pasal hi jem thing sen ana nei tauvin. Kapa pa te jong chu thum bou ana nalai hin ti chu. Ana hiuvin thum thum a hi ana chepeh kana hiuvin. Ateng le ta, keiho ucha se a kon ti tang kate. Kapa te ho ucha, cha te ho a kona hin ajem thing in kahung doh tauvin. Kapan jong, cha pasal jong neiyin, numei jong neiyin, kapa len jong chuti ma ahin, teng le kapa neo jong chuti ma ahin. Hiche ho lah a hi, pen le mom thudol a, cha le nao lampang a hin, acha ana hao pen chu hile, ajo a hung dingdoh pa, amapa hin, cha tam ana nei pen ma ahin, 10 val lang ana hin, 12 seh ana nei ahin, ahin tin la. Tuchana khanggui thudol a hi, thum thum a che jing nalai kihiuvin. Amaho jong, 12 lah tua hi, amaho jong numei thum le pasal, numei ni le pasal thum bou, tuchana hi dam uva ahin. Teng le kapa len te jong chuti ma ahin, amaho jong hi tam uvin, keiho sanga hi tam nalai u ahin. Ahivanga, amaho jong pasal thum le numei ni bou hi ana dam ahin, amaho hi ji nei thei a ana che ahin ahiuvin. Pathen jal in hiche ho lah a hin, keiho insung mi hi, kana vangpha chungnung deh uvin, hitabang pen le mom thudol a hin. Damnan nei tauvin tin, cha le nao hi, sagi, get, 10, 12 ti hi ana hipeh uvin. Ahin tin la. Ka ucha hi pasal thum le numei ni lah a chu jinei thei chanei thei cheh in kan um uvin, tua hi ka palen chate ahin, tin le ka paneo chate ahin jong, jinei man louva ana bei hi tamtah ana um ahin. Tabang a chu, keiho khanglui thutoh lheh ana che kahi uvin. Ahile, ajo teng le, Pathen henga taona nei te man chu khanglui ho jong hi aman theina dingin jong Pathen henga vang nei thumpeh diu jong ti chu, ka ga geh nom nau khat hi jeh a chu kahung dingdoh ahin, ka thudol a. Ta chu, tuchung kin ho jong hi, insung nei lel ta lel te ana khi jeh hin, hiche thu ana gin lai, ana kigel jing lai jeh hin, ana kihuphul mama jengin. Ahoilai, ahoilai a jong, ucha tamtah jong ana kipouvin, hijeh chun kana kihouto uvin, ahipoi, bailo diu ham. Damna nei tai tiuvin, nu le pa hijat in nei vang uvin, hitabanga, kum 50 ving veng, eiga dampi uva hi, adang ana um tapon. Ka paneo te dinga la, ka paneo hin ana um talou, ka nuneo lolo hitan, ka palen te hi, ani ni hon a hi, eina beisan u hitan, tua hi nu ni le pa khat bou kanei u hita jeh hin, hiche na lah a, kimkeiya eina dampi uva, amani bou hita jeh in ba kilo hinte. Ibonchauva inu hijeh in pan athei thei a pang u hitiuvin, hiche hi, khatvei hi Pathen henga vang thumpehna le ahilou le ma thangvahna kin gon khat sem u hitiuve ti thudol a chu, Kolgam hatah tah hijongle, keiho ucha, amun mun a hung kihouto a tah hi, kin ho hi, molmo tah hijongle, kin gongdoh thei bou ahi ti chu, akiseidoh nom jeh a chu kahung ding ahin ti ma banga, ka hinkho thusim u hi, tuchan a hi pasal thum le numei ni a hi che jing nalai kahiuvin. Hiche sanga pungjo thei dinga Pathen phattheiboh chan thei dinga ahung kikhom mipite chengin jong Pathen henga vang nei thumpeh diu deisahna jeh a chu kaga dingdoh ahin, mi min a seikhel, seival um mai le kingaidam te phat ga man chan chu kahung ti. Kipa umin ken jong phat chomcha in mang katin, ga man lou dam kati le. Khogam chan chan a kona kihung a, aman lou ding chu kanom hih in. Tuni nikho a hi, ti kanu teni hi. Kanu neo ahi in. Kei hi, naga het nom diu jong katahsan in. Mi tamtah in kei hi nei het soh het uvin, ineo a kona pelhang a na kikhosa ahi in. Tuni a hi, Karbi Anglong a kona kahung ahi ti chu kaga phondoh ahin tin. Atin le kanu teni hi, ken jong thilpeh neocha kanei nom in. Jongle, acham chin jong themkhat kasei in ama hi, kei hi mi u, amaho ucha thum lah a hi, alen pen pa cha, mo, alen pen pa mo kahi in, aneo pen ji kahi ti jong chu kaga phondoh ahin tin. Ken jong imacha peh ding kanei hih in, hijongle, kipa vetsahna maimai a chu, pon khat kahin silpeh nom in, jeh a phat chomcha kahin nom le kate. Ana che sao lheh jeng tan, amang keiho a dinga hin anom lheh in atou a, mipi ho a dinga hi hah lheh ding ahi in, jongle conductor pan asei bangin iba kilo diu ham, tuni nikho hi keihon jong phat sot tah a kona thei le theilou a ana kigaldoh na ahi in, hia chun gunchu le lungneng tah a, thohhat tah a neina toupeh diu, alou le neina uppeh diu, chuti vel vel a kahin tem le kahin taona ahi nalai jin. Ipi tile tuni nikho a hitabang mun le phat eilhunsah thei jouva, i Pau Pathen ahi jin, amasapen tin Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi je. Atah le insung mi keiho in hitabang thil hi iti gon jongle vang, sum le pai sana dangka ijat nei uving katin, nu le pa hing le dam ijat nei uving katin, ucha pacha itabangin twipi chamin kicham uving katin, itaham nasatah in kitoh jongle vang, thil gundan them pente hi jongle vang, a-up ding le amang ding mipi umlou hen lang hile, thil kigong ho jouse lolhing lou ding ahi jeh in, thil kigong jouse eilonso a Pathen ahi in, abana mipi nangho jouse, atah le ngaichatna bah chom chom a ngaichat eikikou ho jousen, kouna nasuhbulhit jeh u le ngaichat nasuhbulhit jeh uvin, kouna le ngaichat suhbulhit mipi ho jouse chunga kipana sangpen kaga phong kit in ahi je. Henge tima ipi a hi kapan a ipi a hi kajo ding ham ti jong hi kasei thei pon. Tuna thil aga kiman lona pentah neotah thil gasei ding katin. Kapa hin ningkum phat ti chalai a chun, eiho kho gamsung keng le kang ngai tabanga, 50 lhenna, ipi ipi jat lhenna, maicham neocha cha ti ho hi ana papo jap jap jin. Ama nang insung a vel le ve dangin, eiho chun kahet phat lou vang uva chu, aguhthim tah le phat sot thim a kona kigotna gil tah a ana nei hon ahi le hin, amani hin, vohcha jong ana kivah hon ahin amani hin. Avohcha amani ana kivah got lai tah a, api, anu khat le chal khat ana kivah hon ahin. Ahi chu, an jong chu koima tah ngaipeh sah nom, amani ngai ngai le patah a ana kipeh hon jeng ji ahin, tin a phat hung che che le, ningkum ti le tan tin December lha tan vohchal pa chu, iti ti da ham, jan a ana la jingkah ahung bei jin alunggel ti chan ham chu aleng mangin. Ahivang a chu alunggel chu aphatah in aseidoh ding ahi lai jin. Ijeh inem itile kum pha, phat pha, dam a kimu le tabang kin nei gonpi diu hi gon kanom e ti chu ana phapoin. Hiche a kon kalungthim in nasatah in akisa lelen, kalung aleng in kalung alelen ahin tin la. Inu le pan, cha le nao, mi pha chan kiphai jong le kin le pi um tah tin ana sei khat chu. Kalungchang a tin him bangin aum jing jingin, linglo bangin alut in, ahin tin la. Molso peh ding la kalung adong mama, kalung akham mama jingin, ajona in, ajova, naote insung mi hon asei bangin. Kasopi kasang a ku kanao sa a langa kavet jongle, eti mama nga. Amimo pen la, amimo pen hijongleng, eisanga khoh che tabang khat na chun, kaga gel in songpi songcha tin thucham tu ana um jongle, keiho insung le keiho ucha kikah a, asongpi ding jong um theilou, asongcha ding jong um theilou, adinna ding jong um theilou, uchate pachate kahiu ahin. Hahsa kasa mama jingin, ala ka in neipi hi toh ne lha khat David toh keiho. Nu chu ho thum, pa chu ho thum sese chun, na thilgon na ngaito, na lamlhah ding ho jouse Pakai a lhunglut jingin ti Bible chang thu chi bu a khu, simphongna kanei jin taona kamang uvin. Hiche Bible chang le taona acheng kineppi a, tuna tana kalsong kahiuvin kataona acheng le kamaicham chen ta Pathen in eilolhinpi a, tuni a hi, eilhamon ding, eilungmon ding, tha eipe ding, sopi u le nao hihen lang, nu le pa hihen lang, lampi chom chom a eipanpi ding tamtah hung kidohdoh jin jong avel in Pathen kathangvah in. Hitabanga min pha hijongleng lungthim tah la ana kihet diuvin. Hitabanga hansanna thei tha eipe a u le nao nu le pa noi le gol ho jouse, bolhah theina lungthim la tah eipe ho jouse jong Pathen in, situmin atumin phatthei boh hen ti jong chu kaga taona kit nalai ji o. Iti ahile koima cha le kadinga, pachat tilkhona lunggel ngaitona chim, saki makhai. Senglou pil um pouvin te, kamcheng acheng jenga eitilkho ho jouse Pathen in, ale adang toh lunggel ngaitona phatthei boh hen toh kaga sei tha nalai ahi ji. Bana iti ma banga, henge khatvei dingin chan tele, keiho ucha pacha, nucha thusim kikah a. Hiche kaga bol lona anina hi, gasei doh kit leng. Kapan sopi ni ana nei jin, asopi teni jong. A upa ti le tante ajouva, Thangseh kiti, Haoseh kiti chu. Kanu len le kapa len hi, gal laitah a bei hi honin. Amani didi ha ga bei dan hi. Gal laitah a, gal kibulu laitah a hi. Melmate hung kijotna ama jong, melmate lang jona, lamlen a che jang lai te melmate toh kimaito a, meithal kap khat khat na ha kap ma thi jou lou nalai, hiche thi jou lou nalai chu atuh khu a kibana, alu toh apum kikhen, kasopi Nemvei, kapa len chanu, kanu len chanu jong. Hinalai ama jong thuthal a kikap ma, kikap ni jou lou. Vel kap kap ding jong amaho chu melmate mun jon keiho khulung lang hin jon ahi jeh nauva chu brush avel asom a ginsah nom lou. Hin meithal a kisat chen kit nalai. Ahile mi pasal khat toh numei kanu len toh kanao chu che u ahin. Pasal ti tah nge chu pasal pa chun chu numei nu chu aman in lamsa a chop doh pi le ama jong lu lo ding a um phat na chu, ama chun iba kilo dam ta ta tu numei ta dalha a pasal ti tah nge chu, thingbang kipai song chang kile abah jeng a ahile ama chu, adang gol leuva chu hung soh ta nana ahin, jana numei chapang cheng mun khat na kikhop nauva, hiche galman a not nauva ama jong, ahung vahlun in iba ilo diu ham, jingkah phalvah ahung vahlun ahin ama chun, sopi teni chu tabang kha tabang mel mu khun aleu ta e atin. Ajingkah chun keiho se chun, amaho chu gatha mang ding ham, achilanga lung um chu gaboipi ding ham ti kakisa lel mama jeng uvin. Ahile ajouva hung ding nu, theng nu, aloipa, pa kapa len ta damna lai ahin, ama in neipi chu tachanu ahin. Ama chun kaji ahi, Iba kilo da ham kaji thi thi la kathi ding ahin la kahin ding atin, alom lom, alom lom, ati le haosa khat long ahin phat chun, ta kaloinu pa kapuhel ama ta dam, ama ta dam nalai ahin, ama ta kote dan a um ahin, ta le ta Chongneilam ama te pupa chu toh. Amani chu kote dan a kani chun khai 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 gollhang. Iba kilo ding ham. Jao sa thi thi la thi ding man man a man ding atin gollhang chapang phep chu che eisol uvin. Chuta le amani chun chucheng chun aumpi uvin, kaga che uvin. Kaga che uva amani ta baba chu gam chekam banga, lamlai lhunga ami melse ta lampam a kaga kaidoh uva. Apel lam anga ta kahung jam minute 10 kalhe lou ding time kin akive ta ba jongle. Lampam a kin lam anga chu kaga kaidoh uva na tu kahoi kum uva. Minute 10 kalhe lou kahung jamdoh pai kit jeng u ahin ajeh chu. Itobang dinmun da tulai a banga phone khang jong helou, imacha khang jong helou ahin. Hitobang dinmun chu chu kagel a ahile. Abana ta ajouva hung ding pa Lamthang kapaneo chu ahi kit na ahile. Hiche nikho khel khel a chu ama jong, ta kihou Mechangthang kiti hi. Tulai, January ha, November lah vel ahin. October, November lah vel Mechangthang kikam gun lai ahin. Ama chu gam, tabang mama a chu lamlen pa ma ta vale le ti melma ho mama tun kitoh a. Ama deh deh vang chu akan a akan lih tho jeng u ahidem, avoh a avoh lih tho jeng u ahidem, tuni kija lou hi ti ding khat a ta lung hi vui lou pai lou va ta chu manma tah a mang jeng ahin. Thu le la hung thip phat in vang kapa te ho avale le nauva hin, ginmo thu ti da ba hitan tin, mihem gulheng aga mu uvin ti chu kapaneo ding uva chu Lamthang ningai kakoi jeng uva. Khonung vainung akum lang jouva hi ama ta vui limna tabang bang chu kagan ding ahin. Hitabang a thi vangse te kana hi jeh uvin kagel a le tun, naoten asei bang in tua hi kanu neo, ama leile chu adamna la ding ama tun ahung thei pon lou le chapa aneo lang ahin amilai ahin ama ahungin. Hita ti kihou soma iba lo diu ham. Nei le neilou thudol a sei le vang chu kilhahsa ta ahi, hijongle lhahsa le jongle Pathen in hinna damna eipe pau chun lampi eigonpi uvin te, ti ding kinepina jal a, ala kin eisubulhit pi uvin Pathen avel vel in, mihem kinepna subul in Pathen kathangvah kit nalai jin. Hiche thu chu kasungto, kasungto ahile, thilbol lou thei hipoi. Abana kapalen hin, insung ana semdol in chapa thum ma ana nei jin, chol a gel ahile ti ma banga hinkho khankho jong ka ulen jong hi, tua um kit talou, aloinu um kit talou, achate hi chaga a um kit nauva ahitan, ati ma banga khankho che dan jong nal lou, hoi lou tabang ka um in. Ahile kapaneo te vang hi ji le cha nei soh kei uvin, tuna amaho jong Pathen jal in, kanu neo hi langbei na ti jongle achate vang tuna chan in a angkim uve. Nupa hinkho phaten amang uve ti chu tua ga kiseidoh nom in. Atah le tua kapa tua maicham bolpi pau lai ga tohdoh sa pau hile Pathen jal in, ama jong tuna chan in, nilhang lat chan, nilhang kai lang chan geiyin, tulai nupa anglai hinkho amang thei nalai uvin, achate jong numei ho jong aga kalson nauva, nano nao chaga, alou le meithai, semdoh le songdoh um hih lai uvin, atah le achate pasal keima ho jong tabang kiumdoh hih lai je. Hiche kagel a ahile, achate aga kalsongdoh ho hihen lang, in ana songdoh ho hijongle vang. Tuna atute anglai ni aum kit tan, amahon jong hin, amani kum 75 chan hi kapa theina diuvem ti hi kigel a ahile, akingah lel mama jengin, alou akithangset mama jengin, midang hon iga thangset diuvin, ginchat le tahsan aumin, hijeh chun nu le pa kikhom te chengin achate jinei doh ho hihen lang, insunga pasal ho hijongle, apiu, apu, anu, apau, kichen hin kum chan phathei cheh dingin taona nei neipe uvin. Hiche chu tuni nikho a nataona u cheng le naphattheina u cheng kangaichat lou. Kakin bol lona pentah u hije. Kanu le kapa sanga jong tuna achate atute um cheng hin, hinkho ti talou a chu nupa hinkho jong hi ama kakhel cheh thei ding uvin mipi hung kikhom ho jousen, atute achaten ama sanga nupa hinkho jong aman sot cheh thei ding uvin tin taona nei neipe uvin. Ipi jeh inem itile mi khat in tin nasei jin, kacha pul lang kadou le anom e, kanu pul kapa pul lang kadou le kalel poi. Vannoi leiset pul kadou le kalel poi, kaji pul vang kadou a ahile, chomkhat jong kadou ngap tapoi. Pul douna lah lah hahsa pen, inneipi pul, inneipu pul in. Hiti hahsa pen pul kidou hi Pathen tep phat tehset teng le bou alhun theina dingin, giltah in taona nei neipe uvin ti chu chomcha khat a kaga sei e. Sei dinga kilom kasei lou tamtah aum in ti, chulang sei le, phading nati uva nagel tentun a kasei lou, kaphah poulou um ding ahi jeh. Aum tah jongle nei ngaidam uvin lang hin tin la, hiche tuna nupa hinkho chesao ding, chesao jal a maicham kisem ahin, chesao kit ding kangaichat pen ahi. Nupa hinkho chesao jal a kipa thu sei ding, achesao ding deisahna jal a thil kibol ahi ti hi hung kikhom mipi ho jousen neihetpi uvin. Hicheng chu keima thusim dol le kaphat man dol a kaga sei nom in abana, cheng khat kaga sei be nom kei khat chu hile, akin gongpa le neipa hina jal in, thil kigong ho jouse chu kipal belbul, kipal belbul ahi jengin program chu mi jousen kichang thei pon, kichang kham kham a dan a ve leu chun pute phat kiti ho jong hi ana umlou ahin, hijongle pute hon jong, henge kasuhmil thu ahipoi, ahilou le, tam kahet phah lou thu ahipoi, ti ma bana tuteu, nachateu, ahilou thil gong ho hi, lungchom molchom kiuse, ahilou le, neilel tahlel pumpum a thil kigong ahi jeh in, gonkhel gonkhah dimset ahi jeh. Isah louna lut hilouvin, gelphah lou, chaimil jeh a thil nakibol khat hijongle tuni nikho in, kapute hung kalsong ho jouse jong, nangho jal a, pi le pu neilungset nau jal a, neihamphat nau jal a, hitobang hi kin gon neidoh thei kahiuvin, nangho chunga jong, jana sangpen le kipa thu kaga sei in jongle nanghon jong ngaina neitah tuni nikho neihin delpeh jeh uvin, program a chun, lungnatna thei khop leu le, lhasetna thei khop leuvin, lunghanna thei khop leuvin, minsona na um thei jongle, tuni nikhon keima a kin neipa ten deisahna sangtah neiyin, kapute ho jouse jong, cheng khat cheng ni cha jongle, seitheina mun le phat nangho dingin, iti lai nima jouse honna phat ahi, iti tin neiga hetpi diuvin, ajona pen a, bolkhel ngaidam thumna le, nangho anga ima jouse boina aumpoi, ima jouse naman nom chan uva, khut le keng nathun nom chan nathun thei u ahi ti chu, hatdoh lhahna toh kaga nei tha hi kakipah e. Kahinkho hi, tuni program kigon le kingaito, anikho, jani lha chun kachanu kaseipeh in. Tuni la an kihou jongle hen, iti ding kisei theilou jing, nikhon eipui dan dan in kingaito jing te boi kati a kathulha. Jesu kathulha an Pakai Lhagao Theng in jan khoa eikicholdo khompi a, kho ahung vah a kahung jing tho jong chun, hung ding kalunglel nalai ve. Phat chomkhat jouvin anun, an ne hetin nang che ngap tan. Kei lha 10 poh a, agim a kei kahi ham. Hiche phat na chu kani lhona kahung kigon. Kani lhona kahung kigon le, pasal chapa kati ji vang. Anu ama sangin akhoh jep tan. Bang kon le po tho dinga hung um ji a. Iham ti khat na ache dan chu ama dinga aphatna lampi gasei a jongle eivetsah la. Hata chu kahung kilhon lhon lhon le. Sagi gina kahung kipat lhon chu 10 gina kahung lut. Lai kikah a kon take minute 25 lampi. Tua jong hi kam keh lou hi la dalha ding chu kanop lou jeh a. Napan imacha kabol thei aumpoi. Jani lan kaseipeh tan. Nalim lhon kahung mu a, khosunga kachate, katute jong, tun kamasang lama ho khatcha kamu tapoi, kahe tapoi. Kakom kamasang tah a hung ho chun, phatecha kavetna ahile kahin kivetdoh kho. Tunin jong, nangni jong, kapa hi hung hen lang hile, thil khat beh eibolpeh thei dam ti jong nalunga nagel. Chuchu imacha lunggel kanei tapoi, Pakaiyin leiset chunga kaum laisin, nangho kangailu uvin, nangho jong khat le khat hung kingailu uvin ti. Kachanu kangailut jal a tunia hi, nalungphatmo ding, napa chunga nalhaset ding hi, nakhankho katoh ahi, suhgenthei pumpum a kahung ahi. Che kachanu nathi chan geiya nasuhmil lou dinga kati. Anina in hilanga tou sese hi katute ahitai. Katute hon nahet diu chu, nanu le napan Pathen min jal a kichenna nanei lhon a, Pathen thupeh apalkeh lhon lou jeh a, Pakai in achena lam lhah lhon avetpi a, tuni chan geiya ahi. Tuni chun maicham isem uvin, napu kahin, napu mun aum lou jeh a maicham a jong thengtah a sei dingin, kachate ni hin kakichen lhon a kona tuni chan gei hi kum 50 alhing tai ti ahi. Kum 50 alhin a ahile miho pao a chu Jubilee ti hi dan dan hi. Jubilee aman uva ahile, Pathen lekhabu chu vetna ahile, kachate nin het jing lhon ding chu nahe pouve kati poi. Leiset chunga hi insung khat chenna a jong ipi dan ahi ti ham tile khat khotlou changlou a lunggel chu koima a kitoh chet ngailou. Khat lunghang ding ahi. Ahiloule, kachapan, nasopi na u nanao, nei le gou nei u tin nei hih jongle, siki makhai bat ja hung kilah ho chu Pathen lekhabun ti chu aboncha bei tai tai ti ahi. Hichu chu ngaidam kum kiti ahi Jubilee hi. Tunia Jubilee naman lhon, napa kakipah le. Napan vang kho kamu thei tapon. Pakai Pathen in kum eipeh hi keiya che val gam tai. I kum ijat chan gei kahin dam vang kahin nong kasei thei poi. 70 kaphan, 80 kaphan, 80 kakhel kit tai. Tulai a kakineppi khangthah ho hi, katu kacha nei uvin kalhuh lhah teng le, Pakai min jal in leiset toh, Pakai in leiset eisem in leiset eilesah kit dinga kakineppi sese jong in, phabep sin eidalhah gam ahitai. Tunia katute hilanga tou hon, napiu le napu uvin, nanu le napa uvin, Pathen thupeh angai a, Pathen in akalsen alhon chan ahin vetpeh a, tunia akichen lhon a kona kum 50 alhin thei ta ahi. Pathen lekhabun asei chu, vana kona Pakai Pathen in asei. Leiset chunga nahinkho asotna, naphatthei na dingin, nanu le napa thu ngai in ti ahi. Nangai pouve kati poi katute. Tua katuten, cha nanei ho sese jong ti hin nahil diu angai e. Hiche helou chu, tulai leiset aboi tai. Mihem atamjo hin, dan theng, dan theng akiti nai, dan theng kicha a. Tulai a smartphone ikichoi ho uva kona kicheng jong tampi aum e. Hiche cha le nao chun, ahilou le amani chun, tuson amu lhon na dem. Tunin kachate nin tuson nga amu lhon tai. Amani Pakai Pathen in apui jal lhon in, kei jong kakipah in, anu jong akipah in, lel he jong lou kahung lhon ahin Pathen kathangvah e. Tunia imacha sei ding kanei poi, langkhat a sei ding kahin tin la, kachanu nalhaset ding kanop lou jeh a. Kho le ma a lel le jong leng, ngailutna jal a kahung mai mai a, kalim kamel namu le kati ahi. Ajona in, tuni la ahin anun kanung ajui jou lou ding ahitan. Kho kakhel teng le, kholhon chi, Jivan Sathi atiu hi. Hiche ka Jivan ka Sathi hi. Hita ha kakiputna kaphu talou. Ipi jeh a kakiphu ji lou ham? Pakai kalanga pang ding e. Kabepa kinepna gam a ache ni chun themcha khat kasei e. Khosunga kachate, katute, kakho ahi pen lang jong, tun chamcha a kei um jong leng, kachate nin jong, tile achong ahin, He pu damsel in lang. Pathen lungsetna jal in nachenna khosunga damthei in eiti lhon. Tuni chan gei in kadam e. Kati bangin hiche tenggol hi mi lah kahi tin la katha lhom e. Kho kakhel teng le hiche tenggol hi kakiphu talou ahi. Pakai in eipui lhung ding ahi. Kati bangin ating ahin tuni lah a nanun kanung ajui tu jou talou ding ahi. Kei kin akichai chai le kache ding ahitai. Ajeh chu manlou insunga hi thil nong nai ganhing toh kivop ihiuvin. Hiche ho chu kachenpi ho khu hiche a chun ana pang u ti ding koima um thei poi. Hijeh a kachanu jong napan nalim namu a, nanu lim namu a, mulouva nalha thei ding pa khohsahna le kipah dingin. Tengle katute kathulhah chu Seiminlun alen pen ahin, Paothang ahin, Kakap ahin. Nanu le napa, napa tun kum 75 aphatai. Napa dungchan naphah nadiuva chu Pathen nakholhahna namusah ding. Nakholhahna Pakai Pathen in amu louva le kum 75 nading. Tengle katunu numei teni. Tunin nangho koimacha ken kahet talou. Paothang le Seiminlun bou kahet ahi. Adang koima kahe tapoi. Hijeh a hi, napu hin, Pakai kinepna eisempeh na gam a hi itih phat teng kache dan, kache ni teng le, u le nao, katute adeh deh a, pilhang a tamtah na um u hi Pathen jal in. Hiche ho sese hin, Pathen in, lhonin asei, leivui pa hi, leivui toh nasuhpel diuva katin nahi uve ajona a. Tunia nanu le napa, Pakai Pathen thupeh khonung ahin jui lhon na jal a, amani chunga jong kakipah in. Chuteng le, Pilhang khosunga acheng jouse, katu kachate, nabonchauva chunga kipa thu kasei ahi, ajona khe in, i pastor pau ahin, chuteng le, i local upa pa ahin, vaipoh kiti hi, koima ahin khulhung keiya, puthei chu, Pakai Pathen in phatthei aboh tung ahi. Chuteng le akum alha kitoh dungjuiyin koiman sottah theilou sasan aputhei poi. Tua khosunga vaihom ho, houbung sunga hihenlang khosung hijongle, khangthah ho kacha katute nahi gamcha. Adehset na i pastor pau jong, kakoma ahung tin a kavet vet na, athah a kahin kihet doh, ama jal in jong, Pakai in angansena natong thei a, damna pha pe dinga Pakai Pathen kathangvah e. Hiche jouse chu Pathen loupina dinga, katute, kachate, nabonchauva dinga, tunia nakipanau, napiu le napu chungchang thudol a, kapatna khat houlimna kaga man ahi. Themkhat kaga seinom in, masapen tah in tabang pa toupi tah ipu a, Pa Pathen kathangvah in. Tuni nikho hi, kasei dinga chu napiu napu ati. Hinla imacha panbona jong akinei pon hijongle, naluna hin, na-u toh nakithoh un. Hitabang nu le pa soi am thei chate, tute na um uvin, naboncha chung uvin jong avel a kipa thu kasei kit in. Houlim sot ding jong chu khat lam aum in hijongle, kipa thu neocha khat beh kasei lou ding chu kanom pon. Hiche lai khosung hi nadol jong kaga gel le, kithangatpi um kasa lheh in. Mi tamtah in hitabang nikho hi amu nom in, amang nom in, hijongle, akum lhing louva, ahiloule, kum khat kum ni a kikhen loi jong tamtah um. Nangni Pathen lungsetna nachang lhon in, Tuni hitabang kin loupi tah kum 50 lhinna anniversary ho na ga man thei hon hi ka gel le. Hilaiya ichu, isung uva isu bang uvin. Hoiya kona eipanpi hung ham tia, thinglhang lam kaven, pan le leiset sempa Pakai Jacob. Ima jouse hi, eiho thahat vang ahipon, eisempau Pathen thahat jal ahi jeh in, jong vel in Pathen kathangvah in. Tunin kaga seinom pen chu, napiu napu hina hin imacha kakithopi jong hon pon, hijeh chun kakiphalam in jachat jong um kasah in. Ahivanga nakin uva ga umlou jong chu kanop lou hin. Kin tamtah ga bol ding ho chu kin bol man lou a. Ajan jan a chu kahin jal jeng u hin kou jong chu um in. Hijeh chun ipi hijongle, tunia hitabang kin loupi tah iman thei hi, eisempau Pathen a kon hi, eiho vahat vang jong hipon. Ken luna hi, pachatna sangtah kapen, vang le kapho in, vang le kapachat in. Hitabang tah hi ama hi, panla mi khat hin khosung ding, veng sung ding, hilou le houbung sunga dinga manchah thei mi khat ahi jeh in, a insin doh anu le apa chunga jong kipa thu avel in kaga sei in. Tunia chate ho houlim ho jousen asei soh kei uvin, nu le pa phatah aga nei u hi thangvahpi aum ding in, adeh in, kei jong api le apu hina in, kakithangvahpi in, tute chate ho Pathen in phatthei boh un lang, ute ni jong Pathen in damna hin pope ding hon tan ti chu kaga seidoh e, seikhel um le kingaidam. Eipeh uva, Pau Pathen thangvah in um hen lang. Kangaito le loupi kasa mong mong in tuni nikho kimang ho hi kagel a ahile. Hapta masapa map jou nikhat ni chun lam loinu in hiche nikho kaman jeh hin hung tei jeh ahi tile kei jong kagel a hi kipa um kasa in hung lou ding jong kanom pon. Kahung hitabang a kipa komna nikho a kahung lhat thei jeh in Pathen kathangvah e. Hitabang nikho hi mi tamtah in tup in tin koima in atup le adoi hi phajou lou hi masang ajal a amani hitabang kin aga bol lhon. Houlimna ho chu inga ja ahile ngainom um tahtah, thusim ngei tahtah ingai lha tauvin. Khat jong mangsot pong katin, ikipanau jal in aloi agol ten kithopina neocha anei u hi keiman pehdohna kahin nei deh ahi. Gagel leu chun kahung dindoh le kana kathusei ding hi kitoh mo jong neisah diu. Kei a thibunga um kahin, ahinla chulai a um naote ho hin ahiche pedoh dinga ihin sol diu va chu kahung dindoh ahin. Nei gel them ma ding lang. Phat jong kimang sot pon tin phat chomcha kaga man ahi chan chu hitante, kakipah e. Pa jaum tah kin nei teni, ama jal a, amani jal a hi, chulai a hi khop khom thei hi jeh in, amasapen pen amani chung kipa thu kasei in, chule ja jong kapen. Chule tu chunga minister a eipanpi ho hin, chule lamkai dang dang ho. Ipi jeh a kipa um e kati ham tile, amanin anei agou ho, ahilouleh athil alo ho, ateng atu abe ho, a insung mi ahin tillu a, chule thil tamtah ahin suhto a, phat tamtah ahin suhmang uva, thil phalou pi tah eiho dinga thilna thei eibolpeh jeh uva hi amani chunga kipa um e ti chu kaga sei ahi. Ajeh chu, tuni kho hi phat masang ma isei bang uva chu, Jing le hol le mu talou diu ahi. Minister pa thusei ho ahin, chuteng le thil nei pa thusei ho ahin, chuteng le houlimna jat chom chom nei ho thusei ho chu ipi asei um, khonung tenga dinga i phatchomna diu le i kitilkhouna ding le tahsa lhagao hinkho kalson kithuh theina dinga thu ahin, thu ngan tamtah eiseipeh u ahi a chu. Kipa um e ti chu kasei. Kipa e mo ti lou ding ahin, ipi a kipa ham, kipa jeh jong sei ngai e ti chu gasei ahi. Ani channa, asaina dinga jong gasei leng. Tunia program hi hahsat tah a kona nagon ahin, chuteng le nikhat nini masanga houbung lang kai chingin ana phondoh uva, temna eina nei uva, tuni nikho hi nopna hen lang dan a hijongle manglhum dinga eina tem u ahin. Ahung jouse laiya hi in lim noiya i tou uva, i dang uva cha le cha i don diu, ju ne so le i gathah diu. Laiya eiho toukhop mana kinol kiti hi tuban teng phat dang nale bol lou ding kadei e. Tuni mun jong kati poi. Tuni chu chikina dinga hi hinkho i pehdoh a. Itobanga program ham, tunia thum gin atem u hin, thum gin tokah a chu amaho thu thu. Hitobanga hi i che diu ahi. Ka toukhop tai ti a mipa minu umchan hoilou tah i bol hi dihlou ahi. Tuban teng sa hoi bol hilou. Tuni kin jeng kati poi. Phat dang ni dang jong le kiphat lam ding jong umpon. Anom nom cha na che ding ahi jeng in. Angai nom nom cha na ngai a. Phat chu kiphat lam na bei hi lai man diu ahi ti chu saina gasei. Phat loupi tah mani hi a kona mang thei a um diu, Pathen kathangvah e. Ima kasei them theilou ding jeh chun, nahon jong themkhat neina them un lang se kasei sot lou ding ahin. Hijeh chun tuna hin langkhat a kagel a ahi chun, vannoi leiset kikhel jing hinkho, kikhel jing mihem hinkho, tuna hi langkhat a kagel a ahi chun, lunghel um kasa e. Lai katina pa point pa chu neocha khat gaseidoh nom e. Tumasanga Pa Lalkhup ipau ipu chu chun, thil khat chunga hin ama jeh jal a hin iti ti ding ham, achomlam tah in, tui kapal lelna chunga, vadung kagal thei, kagal kai theilouna chunga, ama jeh jal in ina gal kai jiuvin. Hiti chun ina gal kai jiuvin, vagal ina lhung uvin ahi. Ama koma kasei kit chu, he pa, ahipoi, mi masa hon asei ma bang uvin, van ivet na le sangin, lei ivet le nem e, ti bang khun kalunggel khat chu um, he pa, ibonchauva hop dingin maicham khat khosunga sah in kati. Aman eidon mang kabol ding ahi, ati in ahi. Ahile hiche thil khat bol chai pa jouva chu kana kinepna chu ekdom, kana kinem lheh jengin ahile ama chu ahinkho ana bei tan ahi. Tuna hi, hiche chu kaga gel lai tah chun, ti jeng ding ham. Tuna hiche lai insunga nu le pa in hitobang maicham loupi tah ahin bol u hi. Hiche khel, hiche chet chu hijongle, hiche lunggel pa, thil ngaito pa khel a um tobang chun kagel in. Hijeh chun hitobang thil hin gongdoh a, hilai insung nu le pa, kanu le kapa chunga sangtah in, hitobang thil loupi tah nahin gonna chung uva hin, Pathen min in kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Sang jeh ma ga gel ding ti ding ham, mun dang gam dang ho chun decade celebration ti jong ana mang uvin ahiloule, adang dang i themkhat den loupi tah in hitobang kin ho ana mang jiuvin. Tuna kageldoh chu nangmi thil gona kona kageldoh khat Bible chang hoilai a kisun ham jong kahepoi. Ahivang hiche Bible a kisun a kahet ahi. Hichu kalunga um jeh in ani nan gaseidoh kit ing kati. Kasei jong chu ole, kahetthem lou jeh a kahin sei khel kit ding ham. Kasei khel a Pathen in eingaidam hen. Lunggel them jeh a mihem in in asah ahi. Thum a bana chu vetna chu thumop them atam a le mihem in gal akijou in ahi. Ti hi tuni hin hiche lai program chunga hin, Nu le pa, pi le pu mani thil gon chun hiche Bible chang kalunga hung umdoh in. Hijeh chun kagel phat jeh tabang Pathen thu Bible chang ho ahung gindoh in. Kalunga um jeh a, kipana sangtah nikho loupi tah hitabang iman chung uva hi, kaga geldoh lele jong keima a dinga chun gam khat, kitilkhouna khat tabang jong kagel in, nangni jeh jal in avel in Pathen kathangvah in ahi e. Tun ajona dingin, ipi thilpha thilhoi tah chu kapeh jou lhon ding ahipon, hijongle Nenemnu toh, Nenemnu chu um ahile, hilang hin pon lhe khat, khat seh hijongle Pathen mina gasilpeh ding kanom uvin. Hiche masang chun, kapa hi jolcha ahi lhon jeh chun kapa hi ana mimo tan. Kapa kei sanga hanam kati, kapa ana mimo tan. Kahung thei pon atin hijeh chun kapa in jong pon khat ahin thot in, hepa chu apeh le chun hitante. Sanga hung ding masapen katin. Adang dang jong u te hin, Mao a kon hin, hou le hoilai a kon a kon jong um uvin. Keiho hi, kani te tuni, kin nei te, monu te ti tan tin. Amaho langa kon kahi uvin. Kei hi tua kin nei nu a dinga hi, asopi ho, amaho hi, ucha nga ana hiuvin, numei ni toh pasal nga ana hiuvin. Pasal ho hi, kapa lele hi tuhin adamin. Hijongle ama jong hi adamlou jeh in hung thei kit pon. Pute hi keipa hi alailhah ahin. Alenpen pa hi, Manipur langa um ahin. Achate hi Mizoram langa um kit in kagamlha thei lheh jeng uvin. Kapa toh anaopa kapa neo ahin, ama jong hin eina dalha tauvin. Ama jong hi hung thei kit pon, achapa hungin. Keini tung honin, kei ateng le kei neipi ahin. Keiho hi hung doh bep seu ahiuvin. Tuni nikho a hi, chi kin loupi ti diu ahitan tin, mang thei dinga, amani jong dam leiya ana um hon a, keiho jong gamlha tahtah a kona, ngailutna neitah hilou a le ngailut vetsahna hung kalsong maimai kahiuvin. Bol thei pe thei jong hi kanei pouvin. Tulai tah hi, hoilang hoilang ahin, keiho insung jong, damlou hahsatna kana to kit jeh uvin keiho jong chu, hibanga chu, hung kalsong theilou jong kahi kit uvin, hijongle, ngailutna neitah ti diu ahin tin chu hung kalsong maimai u ahin, tuni nikho a hi, kin nei teni amani chunga hi kipa thil ti ding ham vetsahna in, anaopa, kapa ahin, ama in jong ponsil ahilou ahile, ponve ho ti ding ham, pon lhekao neocha cha, ahin thot in ti chu, ka inneipi hung hen lang, hung silpeh hung vepeh hen lang, phat hi thusei kathem pon, kei nung teng jongle phat mang nom pute langa kona mal hin mang pehpeh uvin tin, phat jong mang sot pouvin katin, kipa thilpeh chu ga pe masa ta ding ahi. Tua pasal ama hile kanao ahin, kapa neo, ajoa kaga sei, ama in adalha ta jongleu, ama a delegate ti diu ahitan tin, ama insunga kona hung kalsong ahi. Ahin bung a, ahilou ahile phat hichan hin pui, Pau Pathen ahin, ana dam lai kiti tale ba, kani le kagang ahin, amani jal a hi program ho man thei ahin, chi man thei nau hi, a program hin domtu ti diu ahitan tin, insunga mi upa, Koulun ahin, ama hi kapachat lheh jengin hichan, ajo in aman jong hinkho thusim hin seitan, naote jong chun ijat jat ham ahilou le kithopi nauvin tin, kithopi hih nauvin tin, hijongle keima mimal in, cha hitahtah ahilou le chini ga kichohna kham ding, tin ama jong kipaman neocha kaga pe nom in hichan gei, ahilou hichan, thil ho nagon a, thil ho nadopdoh ahilou ahile, ana gon thei jal in, ama hung hen lang ki, kai hung lahpeh le kipaman te. Achaina dinga, kani le kagang hichan dama kin ho man thei a hung umin, chuchung chuna, tute achate ahin, ama banga, amani banga, hitabang kin ho, ahilou le phat ho, hin mu thei dingin ahilou ahile, Pau Pathen in damthei nisel ana peuvin tin. Kiphalam lou tah a phat ga man ding ti vangin. Kihet khel a, kagop khel ham 11 gina kona chu. Pai ni ava jep tan kon ta thum tabang chai tan. Kagop kang lou hi la tu ho dinga chu ahahsa ahin. Ti ding jong chu kaga gel in. Kei ding pa dinga chu akhoh lou vanga chun tu ho dinga chu khoh kaga sa tho kit in. Eile le kigel khoh lou mi tamtah dinga gentheina khat chu ahi thouvin. Phat kaga man sot lou ding ahin. Tuni a, deh in, tehse te nikho kiti tante. Tehse lang ho chun aga man u chu, kei jong kakipapi lheh jengin, phat man ho chu boi kaga sa deh pon. Chuteng le tuni a hi, deh a kapa, ka pen pau, ama kum dol a jong kum 75 alhinna le, chuteng le amani kanu toh kichenna kum 50 alhinna. Hiche hetna a chu, tuni a hi nikho khat aga gon uva, aman u ahin. Tehse tamtah pate ho, nute ho jong ken jong kana hapi ma kana temin. Asang a chu thupi ahipon, Pakai jal a kipah tah a maicham sema taona man chu thupi ahi. Ajeh chu, mi tamtah thina jeh a kikhen jong aumin, nupa kinah kisao jeh a kikhen jong aumin. Iti tabang dinmun in jot jing lai uva kum 50 ga man hi athupi momo, kum 50 ga lhin hi athupi momo nge. Pakai henga kipana maicham sema Pathen thangvah dinga lom ahi ti chu pate ho ijat ham kaga kihoupi in. Ahinla tuni a kapate ni hi ken kaga kihoupi lou pen tah ahin. Amani jong hitabang lunggel aga nei lhon chunga hin kei jong kakipana thu kaga kongin. Chuteng le amani ahinkho thusim lhon, a background lhon iga vetna ahi jongle Pakai hou ngaisah te insunga kona hung seilen gel lhon ahi ti chu kahe in, kaga ja in, hiche jeh a jong chun kakipana asang dehset in, Pakaiyin phatthei aboh uve ti chu mittah jong ga mudoh thei jin kahe in, hijeh chun avel vel in Pakai Pathen thangvahna kaga pe in ahi. Chule Bible a chu ivetna ahile tehkem hela dam le samkang nga dam hi Pakai phatthei bohna ahi ti bangin, tehkem hela Bible in Abraham chu tehsepu mong mong ahitai atin. Tehsepu mong mong le tehsepi mong mong chan gei pha dingin Pathen in ahinkho lhon damna le phat pha le phat hoi hin pe lhon tahen ti chu Pakai mina phatthei kei jong kaga thumpi na ahin. Tuni a kum 50 chan a mang thei a, amani jong damna ahin pe lhon jeh a kipana jal a houbung in jong thilpeh neocha kaga nei nom uvin. Chubanin, nute hon jong minu khat hija, hichan kum 50 gei hin mang thei, ajipa ahilou a le, aneipu toh hinkho hin mang khom thei, kipapi aum mong mong jinge ti chu, amaho a kona kipa vetsahna, thil neocha ahin sem uvin, chuchu kaga je khom ahin. Pilhang a kaga vetna ahile, minu langvei hi tamtah a kiumin, mipate hi ahui lhung jou lou, dam lhung jou lou, mi tamtah a kiumin, chule kanun jong chan gei aga man thei hi, Pathen thangvah dinga lom mong mong ahi, chutile kakipapin houbung in jong kipapi in, nute hon jong nahin kipapi uve ti vetsahna jal a, envelope hi khat kaga pe diu ahi. Kanu in na, kei na, kanu in na, na, song, ti a song, kanu in na. Aban a chate tute a kona jong hitabang nikho kum le lha, jot sauna le che sauna, Pathen min loupina hi ahi ding bang tah a phondohna le pohdohna phat jong hung lhung kit tahen tia kaga sei hi. Imacha peh ding jong kanei lhon hih in. Bol la kakhong thei tapon, bol thei la kanei tapon, ahivangin kakipana hetsahna in, pon hal sicha cha hijongle. Ni amai da abei ding chu dei ba kilo diu ham. Ngol diu jing in tin, hichun hung kikhom ho jouse. Tin le kholai a ichate ho, inaote ho jong hung lou ma hijongle, tun kikou khom pan pan hitiuvin, insung mite hon kipana an konga kibol ahi jeh in, aneo alen bonchauvin an kong um ding hin na kigu leu hen ti chu, mi be pa, conduct pa in ama khel a ahin seisah jeh a, asei ding jong chu akithouna in, hijeh chun kahin sei jeng ahin, koi hijongleu hen aneo alen, an konga hi jao cheh diu, insung mi naote ho jong kasei banga chu hung lou um jongle kikou khom u hitin, lunglhaisel le kipah tah a an konga tou ding hin, ana kikou khom khom hitiuve ti chu chomcha khat a kaga phonna ahi e, sei kit um le kingaidam ute. Hiche lang bu le me, kigolna langa khu phalam lou hila, hiche che jeng diuvin hin teme. Nga bu langa jouse kati e. Koimacha kiphalam pou te. Hello guys, Lamgol te. Ai, bu ka nia duty. Oi ha. Oi lam. তো প্লেটটো ৰাখি দিছে দে বাবা। প্লেটটো তাতে ৰাখি দিব।